Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Puññābhittantavagge āgataṃ Bhojanasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggahakāraṃ cattāri dānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyusā bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā vaṇṇassa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Sukhaṃ datvā sukhassa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Balaṃ datvā balassa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggahakāraṃ imāni cattāri dānāni detīti. Yo saññattānaṃ paradatthabhojanaṃ kālena sakkacca dadāti bhojanaṃ cattāri dānāni anupavessati. Āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dado naro dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Navamaṃ. Idāni pana gihasāmisisuttaṃ desayissāmi bhante. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Catūhi kho gahapati dhammehi samannāgato ariyasāvako gihisāmisi paṭipanno hoti yasopaṭilābhiniṃ saggasaṃvattanikaṃ. Katamehi catūhi? Idha gahapati ariyasāvako bhikkhusaṅghaṃ paccuppatito hoti cīvarena bhikkhusaṅghaṃ paccuppatito hoti piṇḍapātena bhikkhusaṅghaṃ paccuppatito hoti senāsanena bhikkhusaṅghaṃ paccuppatito hoti gilānapaccayabhesajjaparikkhārena. Imehi kho gahapati catūhi dhammehi samannāgato ariyasāvako gihisāmisi paṭipanno hoti yasopaṭilābhiniṃ saggasaṃvattanikanti. Gihisāmisi paṭipadaṃ paṭipajjanti paṇḍitā samaggate sīlavante cīvarena upaṭṭhitā piṇḍapātasāyanena gilānapaccayena ca. Tesaṃ divā ca ratto ca sadā puññaṃ pavaḍḍhati sakkhañca kammaṭṭhānaṃ. Kammaṃ katvā paṭṭhākanti. Dasamaṃ puññābhisandavaggo paṭhamo. Idāni pana dasasuttānaṃ dve puññābhisandā, dve puññābhisandā, dve ca saṃvāsasamājīvino, suppavāsā sudaṭṭho ca, Sudaṭṭho ca bhojanaṃ gahetāmisīti. Sādhu, sādhu, sādhu. ပြီးပါပြီဗျာ။